ita papagayam. Isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, ana pauluan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anak, awan ti Senyor hay dito'y away. Isu akapilitan amapan ka ijay ile. Agabangak nga roda iti pagyanak tatang. Adayo mo no ginawi da. Kinagrigat tilugan dito Hanyapay ngay, no di kasta. Sayang mo ti kinasaririt mo, no di ka agadal. Nulakat malpas mo ti Senyor hay. Mabalin mo ti agbirok iti trabaho. Uwan tatang. Agbiro kaktong iti trabaho. Katinton makaurnong ka. Mabalin mo manan ti agtuloy iti kolehiyo. Narigat ti awan adal na, barok. Kita ti biyag tayo dito'y away. Nagrigat. Uwan tatang. Ikagumaak ti agadal. Ag Senyor hay kan, barok. Lalaing ti agadal, tapno makatorpos ka man. Apay lang nga masapol nga agadalak, lola. At damat ipaw-paw itda mamakan papa. Manipod abroad apagbiag tayo. Kayat mo ka di makaadal to amin akapatahadam. Idinto ta si kakatsaan. Nagrigat mo't ngamin ti agadal, lola. Saanak mo't ngamin analaing. Saan ahusto da ita akapanunutam, iho. Napatag ti adal. Ado ti marigrigat nga ikarigatan da ti agadal. Tapno lumong awlaang ti biyagda. Wan tamarigrigat da, lola. Ngamda tayo. Ado mo't ti kwartang ipaw-paw itda mamakan papa kada tayo. Adapay pensyon nyo. Adapay pensyon ni lolo. Kas bitirano iti gubat. Ngam di tayo amo no agnanayon day ta trabaho da. Kasanunawan ton. Basta agadal ka, tapno pawitan da ka. Laglagi pom day ta, iho. Nagpanligi tayo iti pagnatayo. Nala tayo ti kwarta dagiti pasaheros iti bus. Kaibingay mi nga rudan boss. Kasapulan nga damat itad mi iti pamilya mi. Narigatan, naawan maitad mi. Agtutur ka. Uminom tayo pa iti arak. Kakaisuna nagbaligi tayo. Nanamen tayo timnas, ti baligi tayo. Pagsayatan namot day ti trabaho tayo. Nalaka lang ti makasapol iti kwarta. Basta natangken ti duri, makaliksab iti libre. Pudno ta kunam, si kalakyan. Boss, di nakmet awagan iti lakyan Saan ka di amay mayat no lalaki kunayulatan? May mayat adenggan. Lalaki kampay idi. Amang ano inton madanon ti tiyempo. Ket makita ka masikog ka, ha? Ulos, asaan to ang mapasamak dayta, boss? Aginggat mauding anges ko. Lalaki ak tulata. Dahito timbagada classroom Ay, nakarikap mat. Urayak nga damang ilokat. Ada umay ababay dito ko. Ada igim na tulbag. Ay, iso siguro ti mangilukat. Hello? Kabarbaro ka kadidi ti pagadalan? Wen. Ijay ngamin away ti nagadalak iti junior high. Kunakon kat at transferi ka. Dito yakmat nga agad adal. Excuse me ha. Tatulbagak lang ti room. Iyag mo ti tulbag. Siya kong ti mangilukat. Miss. Dinakawagan iti miss. Adela kunamlatan. Grade 11 ka kadimat? Wen. Awan ngamin senior high ija away. Iso ngayon mayak dito ili. Jomar, amom ka diti sungbat dagiti quiz tayo. Nabiit ta pa'y dito Nga madlaw ko analaing ka. Di ka tumanagari. Makita na ka ti teacher. Amang no alaan na ti papel ta. Saan mo alingdan ti papel mo sa karakti answer mo. Ngaminton reses, siyak ti makaamukan ka. Ala, kasano ngayon na makita na ka ti maestro tayo. Agsanglasak. Tapasikig ti panagkita iti papel mo. Di na madlaw day ta. Pasikig?
Mga no masakitan ti matam. Saan mo naparikot dayta? Tinasken, makasakarak. Kurik met amin nga answer mo itay. Inggagarak asan na kinupyamin, tapno saan amadlaw ang nagsakarak. Sigud ka ding agsaksakar ka iti katugaw mo? Dayta tipod no. Nakapoyak ngamin iti pagadalan. Masadutak nga gadal. At dagayam iti abroad dagiti dadakkel mo. Nabayagdan nga dayjay. Nilolak a pensyonada ti kadkadwak iti balay. Manalon mo't dagiti dadakkel ko. Marigrigat kami. Iswa, kayat ko ti makadal. Tapno makalungaw kami iti rigat. Kasta ka di? No kayat mo, agtinulong ta. Tulungan ka kadagiti usaram iti pagadalan. Kas kuma iti papel kanda dumapay. Ha? Ngem tulungan nakmet kadagiti samko nga mo. Mabalin? Sige. Ayos! Nakasarak iti gayem ko iti pagadalan. Ikarim nga gayem ta, aging ga iti maudi nga anges ta. Anya? Nalakos mo't dayta mauding anges. At ayo ang mapasamak dayta gayam. Kumusta ti panagadal mo ijay ilay, anak ko? Saan ka kadi amarigatan? Sana nang. Ken adanak iti gayam. Ngem adamot may sa agayam ko, analaing nga agsakar. Ngem kanayon mo't nga agilibre. Mangtad pa iti papel kan ballpen no awan papel ko. Ay, kasta ay mayat ano saan anaimot? Uwin anana ngem nagsadot mo't nga agadal. Mangnamna malangin kadagiti masakar na. Ha? Ay kasanod no awan pagsakaran na. Ay ad-adda asaan ang makaadal. No kasta nga danamdamaan na. Diyak mo't mapagkadkadan ananang. Masyanak mo't. Ay, jak ammo ti ibagak. No nasaya at dayta, wenno saan. Uri siya nga ron nanang. No maawa nanak iti usarain, si dadaan mo't amang tod. Amo, nagkopya ka ni Jomar. Nangato nga may tinaalam iti quiz tayo. Di mo matpigsan, Adela. Mangag na ka ni sir. Ang mga nun nababanto man ti itad na agradok. No sa anak laamasyan kan ka. Ipulong kayo ka ni sir. Uy, saan mo ta? Kaasimot ni Jomar, no ipulong na kami. No saan laan nasingpot ni Jomar? Talaga nga'y bagak ka ni sir. Apay, siya nga eh. Saan na ka di anak singpet? Kwa? Di kan samot nga min ag-review. Iso akanayon nababa ti maalam no ada eksamen. Ure ag-review ak. Nababalat ta ti maalak. Basta, saan ka nagtagdagari? Di kagdanag. Ilibre ka inton reses. Agyaman ak no kasta. Angam, may mayat no igaed mo ti agadal. Tapno saan kan nga agsaksakar wenno agkopya. Payajak pa'y makita nga ag-review ka, iho. Day tamot lang cellphone ng ter aramidem. Adda para review para kanyak, Lola. Anya, mabalin ayamot ti kasta. Ala, ingka ag-review. Kayat mo ka di ti agulit manen indon umay atawan. Ipasiguradok, Lola. Makapasaak. Sanak nga agulit, wenno agripit. Nangaton to ti gradok, Lola. Kasano kumaan na nga tungay, katjak pa'y makita nga ag-review ka. Bayam ta review, Lola. Narigat ti ag-review. Parparigatak lang ti bagbagik. Narigrigat no agulit ka, iho. Lumakay kanton iti pagadalan. Daanag yun na ya, Lola. Sanak nga rod nga agripit ko nakmet. Ipanamnamak kada kayo dayta. Ipagam katagiti kakadwa tayo. Tayin tayo man ni Jepatad. Intayo man na nagsapol iti pagsayaatan. Papanan tayo ka di, boss. Saan ka di nga kaibagbagag? Amapan tayo iti Patad? Di kayat ko asawan, no anya ti puntirya tayo. Bas ka di, wano balay, ti ulyan tayo. Noan niya ti masalaw tayo. Ison. Boss, may mayat sa numapan tayo iti may saan night hotspot. Ado ti babak ng amapan iyay.
Mawatak ti kayat mo asawan, lakyan. Ni Boss Mad, lakyan manan. Awagan da kadilatan iti tson. Madlaw ko at talaga saan ka anapas na nga agadal, iho. Pagkunan nyo matlola, nangato mat ti malalak agrado ka. Kasla jak mamati. Jak pa'y makita nga ukradom ti kwaderno ken librom. Ada ka di rumbang amaamwak, barok. Kaya't ko lang ipakamo lola, alim maingan to'y apo ko yo. Naragsakak, tawang parikot ko. Masapul nga isa ganaam ti masakbayam. Katno kasano nga aramidom dayta. Addakan ka nga agpanunot. Lola, nakasaganan ti amin. Nalipatan nyo ka din, amabayadan ti amin na banag? Ngam saan amabayadan ti kinasirib, iho. Mabalin, Lola. Uray kita nyo. Mayat to ti masakbayak. Awan dwa-dwa. Agsipot kayo. No at makita yo ang medyo nakainom. Asit ganyo kat amo yung tiaramidan nyo. Numatukot yon, ipasa yo atagos iti katuwa tayo. Ariglado, boss. Ado ti makitak ang medyo na bartag. Kampay idi, o masidagak nagdamag. Kabayatan akasasaw, at damapan itilikodan na. Kat amo yung tiaramidan nyo. Kampay idi, lumabas ti maysang. Ala, kasta ti aramidan nyo. Alayan nyo ti atensyon ta, tapno di da makadlaw. Saan kayong agpadlaw? Nagamo tayo. Tapno nalaklaka ang maalilaw. Dagiti tattao dito. Sige, boss. Dayjayan ti maysa anabartak. Asit gak. Dung parak. Intun matuang kami adwa. O masidag ti daduma tatulungan da kami. Ika nga rin. Mapanmat ito iti asidag. Ngem saan kayo nga gigdan? Sika, buyong. Agpamarang ka nga empleyado ditoy. Tapno sika ti umuna kampay idi amang tulong kada kami. Kita agmantilaking ti salpagalakin. Dayjay, asit kan nanti pagpagana na bartag. Natumbadan. Ay, sorry. Diyak yung gawara. Ay, tulungan na kami. Nagsakit namin ti saka. Imasidag metten, dagiti tua kakatuami. Sorry. Apaprusan ti may sakaduami ti patong tinapatugawan na bartag. Dayjay, inalan ang tipitaka na. Kat inyawat na ni ti may sakadua. Mayatabuya. At taman ang diskarte. Nalaing nga talaga da ito ay alakyan. Mayat istilom, John. Agsipod ta sika tinakapanunot iti pagsayatan. Ikang ka iti bonus. Agyaman akbus. Oh, saan ka di amay mayat? No mga tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ang maikari ako mapang iti grupo. Nga maganda tayo. Tama nga makala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung umuna. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha? Pagtangada ko na iti barsa nga. Mayat istilom, John. Agsipod ta sika tinakapanunot iti pagsayatan. Ikang ka iti bonus. Agyaman akbus. Oh, saan ka di amay mayat? No mga tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ang maikari ako mapang iti grupo. Nga maganda tayo. Tama nga makala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung umuna. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha? Pagtangada ko na iti barsa nga.
Apay ka di ngagsangsangit kayo, Lola. Saan pa'y matkit di akong pirmado, iho? Aguray tapay iti sumarunong update na. Saan kayo amawatan, Lola? Anya ka diti parikot. Aday mawag asigod agayem da mamam. Ada kanuda ka sana pasamak ka na kuha da iti abroad. Anya ka no tinapasamak, Lola. Na-aksidente na kano. Iso masapul nga urayon tati sumarunong nga update. Anya? Kasano daytan, Lola? Kumusta dan? Anda na kano iti ospital. Ngam nakaro kano ti kasasaad da nga agpadpada. Apay nga nga awan ni Ramon. Nakitam ka di? Saan pa'y mat? Ang mga numala daw lang ang sumangpat. Ang mumat da di akadalan ta. Always happy, go lucky. Kaadalam ka di manipod grade 1 kayo? Idi grade 1 na, dakkelan. Ngam gaputan nagulit-ulit, naabutak. Iso ang nagkaadalan kamin. Kasta ka di? Di nagsaksakarmot kan kay di. Kanayon idi ubing kami pa'y. No saan ko apasakaran, layatan na kitidanog. Mabutengak mat iso pakopya aklatan. Kanayon na kamot nga ilibre iti recess? Wen iso akanayon kumot apakopyaan. Kasano noon pagsakaran na ngay? Di nakakaasin tama 0. Bakat, ada kano dagiti bandido, nagdaw-dawat ka dagiti apet. Ay, ken dagitay agal-ala iti dingwon. Wen, ada pa kano kadwada atumboy. Ay, alaan dalatan ti kayat da nga alaan. Naimbag no saan da nga agdangran. Nulakat, tas itatalugod ka kano amang ted. Di da ka anwan. Hangam no natangkan kano ti ulom. Ay, amangan no dang randa ka. Ti ko na siguro dagita at tao. Kat agnanayon ti kasta amade nga aramid da. Ay, anyan tula engen ti agbalin amasakbayan dagiti kakasta aparswa. Ay, mananggundaway da. Ay, nuapay mat, anagalis dagita iti pan nakabagi ti lintag. Dumteng to ti aldaw dagita ama nagdakdakes. Kukwada ita. Ngam kukwa met ida ti lintag, inton dumteng ti gundaway. Ti cellphone nyo, Lola. Amang ano awag ti gayam nyo di abroad. Sige ta sumbatak. Hello. Wen, anya ka din ti madamag. Anya? Sige. Agyamanag. Bye. Awan ka no ti kasat nagiti dadangkal mo, iho. Anya? Kasanutan, Lola. Apay nga naggidanda ng panaw kadata, Lola. Day tagarud ka. Unay mo't lang arudan ti kaskasat na. Hindi pa'y ngamin nga ibagbagak nga agawin dan. Ngam kinay kayat nakit din tinag-TNT ijay. Anya? TNT da ka di pa'y aging gayta, Lola. Uwan iho. Saan damat ngamin ngay nasikaso dagiti rumba nga sikasuan na. Ita, na ito'y tirigat na. Ta TNT na pa ilang aging gaita. Jomar, nadamag mo ka din tinapasamak kadagiti Hmm. dadakkel ni Ramon? Apay ka di? Kasangsangpet ko ngamin anag gapoy di away. Masigurado. Masadutan ni Ramon nga agadal. Tanatay ka nun dagiti dadakkel na. Ha? Ti ama na, wano ti ina na tinatay. Naaksidente da nga agpadpada. Ha?
Naipanda ka no iti ospital. Ngam, awan latta ka no. Ay, sus. Kaasimot ti gayam ta. Kaano nga tangay ama isang pati bangkay ta? Day tati saan tayo nga amo? Tati entida ka no gayam ijay. Una yan. Kinay kayat di tinagtiinti. Ng tindalan da iti legal. Tapno awan ko mati problema. Jakman amo. Kastamat timbagan ni Ramon, idi nagsabat kami ija tiyandaan. Ay, nalpasan ti klase ta. Inta iti balay da Ramon. Amom ka din, no sa dino ti balay da? Wen, amok. Ita ka din ti ipapanta? Wen ko ma. Inta mat andi ngayon na. Manungal daw naglangan. Amangan no sumadutan nga umay agadal. Tawanan dagiti dadakkel na. No kasta ti kunam. Di mapanta. Amangan no mapilpilitan ka mat ako muyog kanyak. Saan? Ang awagak pa'y ni nanang. Ta ibagak ang maladawak nga agawid ita. Ibagak akadwa ka. Sige, tamangan no agdanagdang agpaiso. Amangan no atapon lakid di mapukpukaw ka. Uwan no nakitaray ka. Ha? Asino kumamot ti pakitarayak ngay? Naimbag tayo may kayo agagayim ko. Nasakit na ito yung napasama. Pakirodon ti pakinaka mo gayam. Adda kami lang agagayam mo. Ken, umay ka kumamit la agadal. At naawanan ti ganas ko nga agadal. Nalidaya ko na ita. Gayam. Talaga akas ta ti mariknam ita. Normal laang dayta. Ngam inton agbaligi kanto iti biyag. Saan to nakasta ti mariknam? Kasano ko mga agbaligi ak? Katawan matandag iti dadakal ko. Ika gumama gayam. Napimpintas si masakbayam. Naigaid mo ti agadal. Diyak paya mo ti aramida kita. Mariribukan ako na eh. May mayat sa numapan kalat ta agadal gayam. Tapno saan asayang ti aldaw nga aglabas. Naimbagman, tay mayo binisita ti apo, balasang ko. Maasi kami ngamin kankwana, nana. Nasingad agayam min ni Ramon. Kat, makipagladingit kami iti napasamak. Agyaman kami, balasang ko. Dakalakit di ti epekto na daytoy ka ni Ramon. Lakit di nana. Sapay agmay-may sa nga anak. Awan pa'y kabsat na. Hawan nga rod. Kasanunto nga talaangan ti apok. No awanak tumutan. Saan kayo ko mga agsawi ti kasta, nana? Adayo pa'y ang mapasamak dayta. Nga masapul nga akseptaran tayon dagiti pasama kakasta basang. Kaya tayo umanweno saan. Mapasamak dagiti banag adi tay pulos namnamaan. Husto kayo, nana. Bilibak iti kinawada ti kapanunutan nyo. Manmano ti kasta. Ay, kaasimot ti gayam kan kaadalan ni Jomar. Nagkiddan apimusay dagiti dadakkel na. Ay, awan nga rod. Nagkasang agpaiso. At dada iti sabali apagilian tapno mangged. Kasjay mo ten tinapagtangda. Ay, kita man latibyagan niya. Adda nagasat, adamot agmalaas. Masapaw nga ikagumaan ti kaadalan ni Jomar ti agadal. Tapno may saganaan na, tinasayaat ang masakbayan na. Naibagamot ni Jomar, anasadot ka no nga agadal. Ay, masapol nga igaad na ti agadal. Nang runa, tanatayan dagiti namnamaan na amang biyag kenkwana. Sapay awan ka no ti ammo na nga aramidan at trabaho. Tanarwam itinanam ay apanagbiag. Ado akal ding tinsangpet dagiti kakadwa. Imbag lang abasto, boss.
Uray ka na yun tayo ngagparti. Mabalin lata. Nga mawan matapulos ti Ricardo dito'y hideout tayo. Sana parikot day ta, boss. Ado ti mula ti tao igay patad. Adda nagmula iti sibuyas. Adda nagmula iti bawang kenlaya kas kada paminta. Igay laangan ti mapanpagalaan. Naglaka a solusyon. At nakadimat nagmula iti bitsin. Ha? Maimula ka di matibitsin, boss. Kang kangag ko dahi tan salud suda. Mabaling gayam nga imula tibitsin. Ang mga nupati asin, kat mabalin nga imula. Ing kayo nga roden mangala iti Ricardo. Tapno agparte tayon iti kalding. Boyong, kayon, mangparot kayo lata. Ha? Bingay tayo kadagiti nagmula. Ay, lakay. Nagbiit nga aglabas ti panawon. Ay, dandanin agturpos iti senior high ti anak ta. Huwan nga rod bakat. Padpadaanam, kasla nagbayag. Ang amno di mo padpadaanan, kasla pagbiit. Addan sa kanu maawat na apam madayaw. Ay, nasaririt ngamin ti anak ta. Iso maragsakan. Si kalaang ayat maragsakan bakat. Uray siyak mata. Ang makapagkuleyo nga ta ti anak ta. No isulakit di ti makaala iti kangatuan apam madayaw. Libre ka no ti tuition na iti college. Ay, sapay ko mga rod ta iso ti kangatuan. Awan ngamin kwarta abus-busen ta no agadal iti kolehiyo. Into nagturpos tayo. Agtuloy kayo kaditi kolehiyo, gayam? No, mapagasatan ng valedictorian. Agtuloy ang gayam. Sika ngay. Amumot anak apo iti utak ko. No adal ti pagsasaritaan. Oray kasano kinakapsat ti may sa atao. No igaid na ti agadal. Agbaligil ta, Ramon. Gagat lang kan anos ti kasapulan. Kasano? Kat sa anak mat anagagat. Kan awanan anos ko. Anya nga ro ti aramidam. No di kan agadal. Makamo ditan. No anya ti pangisadsadan kanyak ni gasat. Saan nakasta gayam? Masapol adda tayo lang ti mangbirok iti masakbayan tayo. Dandani ka nagturpos iti senior high, iho. Anya ka di akurso ti alaam. Diyak pa mo, Lola. Awan pa'y napilik a kurso. Rumbang ko mga addan. Tadandani ka kat nga rod agturpusen. Anya ayat ti kalaka na kurso, Lola. Amangan no narigat. Kat sa anak tumat lang ang makaturpos. Saan ka ngamin nga agpanunot iti negatibo? Padasam pa'y sakbay asumuko ka. Di ka pa'y lanang rugrugi, ibagamon anariga. Kasanon ngay, nawan ton pagsakarak. Makasumbatak pa nga tayo iti exam. Agpanunot ka na imbagi ho. Si kamot laeng ti marigatan no awan adal mo. Nang runa no awanak ton. Ha? Di kaya agsawi ti kasta, Lola. Diyak amo ti aramidak, nawang kayon ton. Ngam awan ti tao abumato di ti rabaw ti daga. Uray saan mo akayat, dumteng to ti panawan nga agmaymaysa ka. Iso nga iyunay-unay ko, nga isaganam ti masakbayam. Masigurado kasi ka ti valedictorian inton agturpos tayo, Jomar. Ay, sigurado nga scholar kanto. Sapay ko ma. Day talang aminin ti remedyo. Tapno makapagtuloy at. Awan mo't kwarta dagiti dadakkel ko. Awan dua asika. Tasika ti kalaingan iti klase tayo. Nadamag ko ti paborito da nga estudyante ti valedictorian. Taado ka no tinaitulong ti pamilya na iti pagadalan. Ha? Unfair mat no kasta. Saan ka di? Awan mabalin ko no kastaman ti mapasama. Adumot ti pasama ka kasta. Gaputada na itulong ti maysa nga estudyante. Ison ti pagbalinin da valedictorian.
Awan ka di ti maaramidan tayo nga estudyante, may papan iti dayta abana. Kinasarita ni ma'am, ni Loida akaadalan ta. Agpayson sakit ti atap mo. Aniloy dati valedictorian. Saan kat asika? At daigam na akas la valedictory address. Kinasarita dakmat itay. Nakunada pa'y surprise to ka na. Ket agisagana kami iti valedictory wenno salutatory address. Apay nga minakas jay. Di da ibaga. No asino at talaga kada kayo ti valedictorian wenno salutatorian. Basta imbagada mo ta mangisaganak iti speech ko. Apay nga akas jay. Pinagsagana damit ni Loida. Denggan tatiyawag na. No sikat ti maawagan, kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Loida ti valedictorian. Sapay lako ma. Tas sikat ti valedictorian. Gayam. Our salutatorian At daytan. Sige, denggan tatiyawag na. No sikat ti maawagan, kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Loida ti valedictorian. Sapay ko mata sikat ti valedictorian. Gayam. Our salutatorian is Loida Santos. Jomar! Kaawatan asikat ti valedictorian. Kung naklagit din wag paiso ti damag. Ani Loida ti valedictorian. Ay na, kablaawan da ka. Agyaman ak unay. Agyaman ak Diyos ko. Makapagtuloy ak matlangan iti kolehiyo ang libre ti panagadal ko. Kablaawan ka, anak ko. Pinagtalinaad mo ti kinasaririt mo. Dayta ti gungguna ti nasingpet, ken nagaget nga agadal. Ay na. Ipanakkel da ka nga anak, Jomar. Ay uray kasano ti kinarigat tayo. Maituloy mo matlaeng ti panagadal mo. Tikari kada kayo nanang, tatang. Magunod ko ti baligi. Awan ti imposible. No nagaget, ken nasaet ti maysa a tao. Ada na sa kanyak ti principal, nanang, tatang. Agsarita kami kano kalpasan ti graduation. Inton mapan ko alaan dagiti daduma pa akasapulan. Inton agenrolak iti kolehiyo. Aha, taapay kanaw. Mamuak to ano anya ti bagada. Kasla importante met. Ay, amin kayo kade, wenno si kalaan. Siyak lang mo tinang ibagan na, nanang. Ay na, imbag ta nagrarana tayo ang mga laiti card, kan diploma tayo. Sa dinong iti pagadala minton umay pa nagsaserrek. Kuna dananang, ijaya ka no kabisera nga agadal. Kina maestra ti kayat ko apagbalinan iti masakbayan. Siyak. Diyak ammo no agtuloy akpay wenno saanan. Nang runa, no agsisina tayo iti pagadalan. Sa dino ti paginrolam, Jomar? Agsarita kami pa'y kano ni principal. Addan sa ibagana kanya. Amangan no tulungan na ka. Kaslang amin adda kayat na nga ibagakan ka. Mapangkangarod ijayan ni principal Taibagam tumot kada kami, no anyat ibaganakan ka. Sige nga rod. Tanakitak ni principal itay asimbre iti opisina na. Good morning, sir. Ada ka di ibagayo kanya, sir? Agtugaw ka, tanapatag ti pagsaritaan ta. Masapula ka saritam dagiti dadakkel mo, may papaniti ibagakan ka. Agyaman sir. Adda nagisao kanyak. Ano kayat mo kano ti sumrek iti seminary? Ijay ka nang agyan, kaya't agbalin ka pa di iti masakbayan. Kayat mo ka di? Padi, sir? Wen, Barok. Manmano ti agpadpadi ita. Anya ti makunam? Jak pa mo ti isongbat ko, sir. Ti Diyos ti kang runa na pagserbiyam iti dahitoy nga aramidem. Isong agpanunot ka, kadag sublikan to kanyak,
no addan desisyon mo. Kitaam ni Jomar ang nakatugaw iti sirok ti Akasya. Apay akas lang mariribukan. Anya nga tati imbaga ni principal ken kuana. Apay nga ta akas jay. Adda nga ta parikot. Asit ganda. Tagdamag ta. Kitaan ta. No umay dito'y sigod a pagsisinarakan tayo. No saan nga umay? Di umasidagtakan kwa na. Itala nga makita akas ta ti Jarna. Kasla na unag ti pampanunutin na. Wen narod. At dalakit di pa kariribukan na. Maamuan ta dayta. Inton agsasarita tayo. Anya ka diti pa kariribukan. Anya ka diti imbaga ni principal kan ka. Da kayo man ti damagak. Umanugot kayo kadi. No ibagada kada kayo nga agpadi, wano agmadre kayo. Ha? Anya? Padi? Saan siguro ang maibagay dayta kanyak? Anya nga ron ti maibagay kan ka, Ramon. Tulisan? Tulisan? Nalabit. Ngam no padi. Jaklamon. Sana ka mang rabrabak. Seryoso ah. Saan kami matamang nabrabak gayem? Naklat kami lang iti saludsod mo. Si ka Adela, kaya't mo tiyagbalin na madre? No agbalinak a madre. Matulungak nga ta dagiti dadakkel ko? Day tama ti pakararibukak. Kasanunton, amatulungak dagiti dadakkel ko. Lakay, di mo ka di madlaw a manipod si mangpet ti anak ta. Saan meten a matagtagare? Uray gayam si ka, nadlaw mo dayta. Ay, kayat ko kumati agdamag. Ang urayak laengan nga iso ti mangibaga. Kasanungay, no di mo mauray ang mangibaga. Ay, ket urayak tinasayat agundaway. Sa akto agdamag. Saan nga ta? Ang maipapan iti babae, ti pakariribukan na. Ay, sapay kuma. Tay baganan to, no anyaman day ta amang riribok iti panunot na. Ay, kaslamadaga nak. Ang mga nudinan tumaipamay sa ti panagadal na. Di ka agdanag, bakit? Nasirib ti anak ta. Di nanto dadaelen, ti masakbayan na. Nakadesisyon ka kadino, nyamot lang ang akurso ti alaem. Masapul akaduan ka mapan ag-enroll inton mangrugi ti panag-enroll iho. Saan kumapay, Lola? Narigat siguro ti agkolehyo. No nabailam tinagadal iti senior high, apay kumaadi mo ka bailan ti agkolehiyo. Kuna, tadda ni Jomar aparasuro. No anya ti isurat ko. Anya ti kunam. Day talalapayag mo ti makangkangag iti ibagbagam iho. Adapay papanak, Lola. Inton maminsan to na pagsaritaan ta ti bagbagayo. Ne, papanamon gay. Aguray ka tadapay pagsaritaan ta. Di na kun intal talag. Madlaw ko asaan nga interesado nga agadal ti apok. Anyang tulaangan ti masakbayan na. Katawan mo't amu na at trabaho. Ramon, apay analiday ka? Kan papanam ka di? Jak amo no sa dino ti turungak. Kayat ni Lola nga agadalak. Nga masadutak. Apay amasadut ka nga agadal. Nasaya at to ti masakbayam, no kasta ti aramidam. Para iti masakbayam ti ibagbagan ni Lolam. Saan apara kan kuana? Siyak ti marigatan nga agadal. Saan nga iso? Gapo, tasikamot lang tagnumar. Di ka katagyaman, tadapay ni Lolam amangyal alikakakan ka. Nagtuok ti agmalmalom nga agyan iti uneg ti pagadalan. Ag-review iti rabi. Ag-aramid iti homeworks. Jakmat nga rod, mauawatan. Ay,
Agyaman kakit di at ada kwarta ni Lolam apagadal mo. Kasanon no awan, anyan tungay tagbali na masakbayam. Ha? Ibagam kadagiti kakadwa, tamapan tayo iti patad. Anya ti sumaruno apun tiriya tayo, boss. Mayat no iti night spot. Duang amin ti mabalin nga aramida ni Jay. Anya adwa, boss. Amo mo na, aglangay, kanagsipdot. Di mo ko na nalipata mo ti sigod nga aramid tayo. Saan ko nalipatan, boss? Ang damagak man lang. Agkalap tayo kadi iti kadwa tayo. Tapno na bilbilag tayo no adda operasyon. Imbag ta impalagip mo manenday ta, lakyan. Ni boss met, lakyan manan. Sige boss. No adda makita tayo ijay patad apagduwa-duaan ti panagrup-rupa na. Iso ti kasarita tayo. No kayat na ti kumapeng kada tayo. Boss, itay pa'y anadlaw ko ti lalaki nga umiinom. Kaslad da parikod na. Ang may samat iji suli. Amang ano mabalin na kasarita, no kayat nati kumapang kada tayo. Sige boss, asitgak intun madamdama. Ang mga no adda urayan na. Paliiwag pa'y. Sigan ti makamo iti diskartem. Amok akabalam dayta. Sige boss, parang mabulilikong ko dayta ako mapangkada tayo. Kas makita kiti pa nagrup-rupa na. Kas la kontrabida iti pelikula. Ket, siya ka di ti bida, boss. At ayamot bida analaan. Hindi, boss mat. Sanak mat analada. Nagtarak tubay. Mabalin ka di, ti makitugaw iti abay mo. Kung may sakan sa. Ha? Awan nga rod. Awan kadwak. Awan ka di matkadwam? Anta kadwak. Nang naglaw ko ngamin analiday ka. Nakakaasit itsuram. Man nakigayim kami kadagiti kakadwak. Naasi kami, kunak kuma. Kasta ka di. No maikariak lakit di agayim yun. Apay, awan ka di tigagayim mo dito. Dahit ang arot tinasakit. Tagadal ton iti kolehiyo dagiti gagayim ko. Masadutak na agadal. Dahit naman tigayat ko gan ka. Da kami, awan adal mi, ngam naragsak kami nga bibiyang. No kayat mo dagragsak, makikadwa ka kada kami. Ha? Anya ka di aramidan niyo? Awan mat, intayo laeng agdawat kadagiti aglaplapusanan iti pagbiag. Tapno oray saan tayo agbanog, agbiag tayo anaragsak. Papanam ka di iho. Apay naging impake ka. Ingka ka di again roll. Agin roll, ngam iti sabali a pagsayatan, Lola. Saan kat nga di pagadalan? Sa dino ko mati papanam. Ang mga nutila sursurutam. Gagayim ko ti sumurutak, Lola. Naragsak ka no ijay. Ken awan ka no ti rigat. Adda ay amot kasta. Saan ka pumanaw? Ituloy mo ti agadal. Agbiag ti tao, nga uray awan adal na, Lola. Basta, saan ka pumanaw iho? Baybay anak ka ding agmaymay sa ditoy. Umay kayon to bisitain, Lola. O sige, inakon. Ha? Saan apok? Ang subli ka kuma ditoy. Ay, awan lata. Di na kun intal talag. Papanan na ngatan. Anak ko, mabalin ka di amaamuan no anya ti pakariribukam. Maipapan ka di iti babae. Ala, apay ko mapakariribukak ti babae nanang. Ayun tasaan kamot ngamin amatagtagari, anak ko. Kuha na pampanunutat. Nuawatag ti insingasing ti principal mi. Ha?
Anya dayta nga insingasing na. Kasarita kayo ka ni tatang. Noon niya mati makunayo. Ala, orayon ta nga rod ni tatang mo. Ay, napan nga min di ta kaaruba kat. Masigurado asaan aparikot dayta nga ibagam. Diyak mo nga rod nanang. No parikot para kada kayo hunusahan. Sige, inaklaan ayaban ni tatang mo. Amangan ngamin no agbayag ijay. Naimpagtasimangpat kayong tatang. Nanang. Magagaranak. Nuan niya ti kayat mo nga ibaga. Kayat yo kadi nga adag pa di nga anak yo. Tatang. Nanang. Ha? Pade. Ne. Apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apaday. Magagaranak amangam mo. Nuan niya ti kayat mo nga ibaga. Anak ko. Sapay la ko maa. Tadi kay maklaat iti ibagak nanang. Tatang. Apay kumaamaklaat kami. Saan mat siguro adakas dayta nga ibagam? Kayat yo kadi nga dagpadi nga anak yo. Tatang. Nanang. Pade. Apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apade. Pinampanunot ko dayta. Kabayatan ti bakasyon ko. Kayat yo kadi tatang. Apay adda kami ti damagam. Adda ken kadayta. Ni Apo Diyos ti pagserbyam. Isuasan ada kami ti mangedeng. Damdamagan kayo. Noon niya mati kapanunutan nyo, tatang. Nanang. Anak ko, ti panagserbi iti Diyos, adda iti masaknan dayta. Ket no kasta ti kayat mo apagbalinan iti masakbayan, adda ken kadayta. Ngam no sumragak iti seminary, mabayag adite agkikita. Hello, Jomar. Nakaawag ka mat? Kumusta kan? Nakadesisyon akon. Sumragak iti seminary. Ammo ka din ni Ramon dayta? Saan pa'y? Sana makontak ti cellphone na. Pakibagam tulatan, o kita kayo. Sige. Ang nabayag basitan ajak nakit na. Bayam, tanong kita kami. Idanon ko dayta. Naka-enroll kan? Wan, ang sayang. Tasaan tayo nga agkikita kada Ramon. Jak met ammo, no naka-enroll wino saan pa'y. Kaslaawan isem na nga agadal. Ay, masyanak yung buwana. Kasanong no awanton ni Lola na? Dayta nga rudgat. Sana bali. No makitak, ibagak to ti imbagam kanyak. Apay analiday ka. Di mo ka di kayat dito'y kabambantayan. Saan man? Malagip ko lang tigayem ko. Jakman amo no apay akailiw ko. Ngam jakmat amo, no kasano ka makita. Jakpay amo ti ayan na ita. Nasingpet ka di dahi agayim mo. Una, jak siguro nakapasa iti high school. No saan aga po iti tulong na. Naglaing iti pagadalan. Iso ti pagkupkupyaak no adda quiz mi. Nasken adada ulak ti panagkayim da. Masapul nga awan ti gayam na iti patan. Apay na pauli ka. Kwa, pampanunuto lang amin. Awan ka di ti kasukat ti panagkupyam. Kuha. No recess, ilibre iti merienda na. Ikak pa iti papel na, kanda dumapay akasapulan na iti pagadalan. Saan apod no agayim ti kasta? Ti pod no agayim, ket awan ti kasukat ti maipay na. Saan namat kitya kinid daw? Siyak ti nagdisnudo anang Ted. John, suruam man kit di apo maltog, ti kabarbaro akat tayo. Adda umadani nga operasyon tayo.
Sa dino, boss, makaliksab tayo kadimot lang. Siyempre, nulakat tagbaligi tayo. Iso asuruam dagiti kabarbaro akakadwa tayo, apumaltog. Areglado, boss. Hindi kay madanagan. Idi naginsayo da pumaltog. Nalaing damot. Nalakada makasursuro. Ket, tiagnagan iti Ramon? Nalaing kadimot lang pumaltog? Nalaing, boss. Ngam tilamadlaw ko kankwana. Maikulkulang no daduma. Adda ka no kailiw na agayom iti patad. Adula amin day tagayem-gayem. Ibaga malipatan na day jay agayem na ijepatad. Day tamot ibagbagak, boss. Ang di kay madanagan. Ikagumaak aguraan na day ibagbaga na agayom na. Masapul ada tayo lang, ti pamaysana. Nana, umayak man. Adda ko maumay ko idanon kan ni Ramon. Nabayag basitan api manaw ni Ramon, basang. Tsak ambuti na panan na. Imbaga na nga umay naksarongkaran, ngam di mo't imimay. Anya? Ne, napnapanan na nga rudan, Nana. Talaga ka di asaanan anagadal? Namin ano nga imbagak akaduak amapan agenrol. Ngam masadot nga agadal. Ibaga na narigat ka no. Kasta ka di? Kaano nga ta sarungkaran na kayo? Day tatidyak am mo basang. Da ka di ibagam kankwana. Kwanana, kayat ko lang nga idanon ti imbilin ni Jomar agayami. Natuloy ngamin asimrek iti seminary. Ay na, naggasat day jayon nga ubing. Mayat ti bukasyon anapili na. Ngam ti apukok. Jak amuno sa dino ti ayan na ita. Hello, anak. Nabayag adi ka nakaawag ah. Ay, kumusta kan? Nasayatak dito, nanang. Da kayo nga kumusta kayo ka ni tatang? Ada ni tatang mo ditoy. Ay na, mailiw kami kan, anak ko. Kailiw kayo mutan. Aganos tayo pa lang, nanang. Imbagtulan no anayan ti kinapadik. Kanayon tayo itong ngakikita. No bilang, tama idistino ak dita. Ay, kasanon, no saan adito iti pakaidistinwam. Basta nanang, dumteng to ti pa nakikita tayo. Ala, kanayon ka nga agan-anad. Uray da kayo mat ka ni tatang. Anadan nyo ti salon akyo. Alang roden, nanang. Sige anak ko. Bye! Oh, apay day ta cellphone. Awagam ka di dagiti pan nakabagi ti lintag. Ha, di ka gararami. Awan mo't lang ti signal ditoy. Kayat ko kumangawagan ti gayem ko. Nabayagan adi kam nagkita. Pagan anong tigayam at ibagi na lang tiyan muna. Di nakapay sa pulan. Apay kumasapulam ngay. Ang mga nunalipatan na kan. Kastanga-tangag paiso. Awan gayam. Itatanalain kan apumaltong. Adda ka no sirken tayo amay sa apasdak. Dakkel apon shop ken remittance center. Saan nga ta delikado day ta? Adayo ti police station iti day ti adiso. Nalakalang ti makalibas. Ado ti iskinita amabalin tayo alusutan. Agwawaras tayo kalpasan na. Sigurado nga da CCTV day jay. Dadaulan tayo pa'y nga umuna ti kuryente. Sakbay asirken tayo. Tainton makumikom da amang tariman iti kuryente. Igiddan tayo magtagunay. Ay, unay kat dagiti managdakdakasen. Ay, nagbaligid ka no anang sirk iti dakkel a pawn shop di ta kabisira. Nakadamagam. Impadamag ti radyo itay. Ado ka no ti alahas ken kwarta na alada.
Ay, kaasimot ti akin ko, kwa iti dayjay apasdag. Ay, saan nga agsig siguro dagita ang managdakdakas. Dumteng tulat ha, ti panagpuluda. Ay, no apay met nga adda kakasta akla si tattao. Dagita ti makuna, arugit, iti kagimungan. Kaano nga ta, amadalusan dagita arugit, iti kagimungan. Baligi ti operasyon. Ado tinasamsam tayo. Mabalin tayo manan ti ag-happy-happy. Kastoy gayam kalaka ti amin. Nagbiit ti operasyon. Kwarta adagos. Uray saan tayo anak adal. Nalakat ti agsapol iti kwarta. Nulakat tanatangkan ti duri. Mayat gayam ti kastoy. Uray ka na yun na kastoy. Bumak nang datao no kastoy laeng. Wan. Angam, saan ka kading agbabawi? Akim mapang kada kami? Sana polos, boss. Awan gayam. Kaano ka di manan ti sumarunong nga operasyon? Saan ka unay nga apurado? Ramon, hinay-hinay lang ako nada. Agina na tayo pa'y. Sigurado, napudot tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Mayat gayam ti kastoy abiyag. Imawag itay ni Jomar. Maibaunda ka no iti adayo a lugar. Manun atawan na iti seminare. Upat atawan iti kolehyo. Santo dandani upat atawan iti kinapade. Ay, dandanin agbalin anay apadi ti anak ta. Kastamet ti kunak. Ay, napaot anak yan iti seminari. Ay, agawid ko mapay met. Kasano nga ron ang makaawed. Kat kunamat nga imawag. Tanagpakada ta maibaon iti adayo a lugar. Wen nga rod. Ay, adon a lugar tinapnapanan na. Nubilangan ti tawan. Kasla na unday a panawan. Ngam, di ta napupuutan. Adan danigaya man agbalain anay apade ti anak ta. Wen may santon nga agserbi iti Diyos. Dayta tinapili na nga aramiden iti biyag na. Ay na, nagasat ta iti anak ta. Taman mano ti agbalin apade. Ket, uray ko naantan asan abumaknang iti imatang ti tao. Iso ti kapatyan iti imatang ti Diyos. Nakasagana ka din iti papanan tayo a misyon, Brother John? Wen, brother, sapay adayo manan ti papanan tayo ita. Intayo agbisita kadagiti adayo a lugar, amang ibunan nage iti sasaw ti Diyos. Wen nga rod, brother. Ay, numabalin la ko mga iti lugar mi ti papanan tayo. Tapno mabisitak mo ti pamilyak. Tapno saan ka amarigatan, ibilang mo lang nga nakapamilyam, dagiti papanan tayo apang ibinglayan, iti sasaw ti Diyos. Sa bagay, pudunti ko na, brother. Mabalin tayo mo't amakapan iti lugar tayo. Sakbay ti ordinasyon tayo, akaspadi. Ay na, brad, magagaran akon ang maordinan kaspadi. Wala siyak mo na. Naan-anayak to na kaspadi. Sumagmamanumot atawan tinapalabas sa panagan-anos tayo. Matunoy tayo ti tartarigagayan tayo. Naimbag abigat yun, Nana. Ada ka din ni Ramon? Ay, sino ka itayan? Saan nga agawawid, basang? Ha? Siyak ni Adela, Nana. Sigod akaadalan ni Ramon.
Malagip dakpay siguro. Imayak, tasidag ngamin ti pangisursurwak dito balayo. Kaya't mo asawan. May sakaan aman nursuro ita. Wanana. Nabayag basitan ngam sabali ngamin tinagisurwak. Ita, dito yakon amang isuro. Asidag akon. No nag-eskwela kumamot ti apo ko. De hadal ko maitan. Kaano ka di tinaudi apan ang sarungkar na kada kayo? Jak matandaan na ng basang. Nabayagan. Di nakmat malagi panjay apo. Sana bale. Takanayon kayo asarungkaran, nana. Agyaman nak, balasang ko. Himbag pa isika. Tamalagip nakpay. Aging gaita. Sumalog tayo kadimanin, boss. At damat imawag kada kayo. Wan, agsagana kayo. Imbagat impormante, abang ko kano ti sumaruno nga operasyon tayo. At kano inaramid data na litisirog. Ijay tayo kano amagna. Nagmayatan ngay no magnatayo iti unag kitanal. Iranatayo ti rabii, taawan mo't trabador. Wen, libre ti agsawar iti unag ti bangko no iti rabii. Paturugan tayo lang dagiti gwardya. Mabalinan. Milyonaryo tayon ton. Isagana tayo nga ruden ti sako. Apang ikargaan tayo iti papel di bangko. Nagbaligi tayo. Mabalin nga uray sumardeng tayo pa'y iti sumagmamano a bulan. Kaslag bakasyon tayo niya. O sige. Intayo matagpakita iti patad. Akas milyonaryo. Mas daw danto no kasano a nagbalin tayo a milyonaryo. Kasano, brother? Agsinatan. Mapan ka iti destinasyon mo. Mapanak matan iti destinasyon ko. Uwan, brother. Urayan tan, ti pan naka-ordin ta. Kaspadi. Agkita tanto manan, brother. Goodbye, kat God bless. Kasamat kan ka, brad. Ay, makaawid ak madlangan. Kalatak dananang kantatang. Jak ibagbaga asmang patak. Darasan nyo! Isa ko yung dagiti kwarta, tarumwarta yon. Chona, mutuin ti sako a pagikargaan ta iti kwarta. Sige, darasim ti agikar ka. Tapumano tayon. Apa yan? Kalat nga da nagsilaw nga umasidag. Naglawag ti nakatutok ka dat. Chona, yag mo ti sako. Ta ikargak dagiti kwarta. Atoy, darasim tapumano tayon. Apa yan? Kalat nga da nagsilaw nga umasidag. Naglawag asilaw ti nakapaturong ka datayo. Darasan nyo! Rumar tayon! Magna tayo matlangit itanal! Ramon, darasam! Ibaklay ti sako tarumor tayon. Ala, umuna kayon! Sumarunuak! Salbag kiti! Titay na ala aming taddamat ng imay ataw. Pinaturog tayo may dagiti gwardya. Ang mga nuat dapay sa bali a gwardya. Apay ang nagsilaw dagiti silaw. Kat inidap tayo met. Flashlight mo ti inusar tayo. Salbag kayo kiti. Diyo sinigurado ang naidap amin a kuryente. Kasanon no da CCTV. Masigurado nga da. Just kiti. Ala, intayon kakadwa! Agmano ak man tatang. Nanang. Ay na! Ay! Adakan anak ko! Ay na! Apay adi mo imbagbaga nga agaawid ka. Ay na! Arakupay ka man anak ko. Uray siyak Agrohag tayo! Kailiw kayo matuna yan. Jak imbagbaga ti panagawid ko. Ta sorpresahan kayo. Kaano laday di pagsarsaritaan may adandani agpadi ti anak may. Angam, ay, adakaan. Maorde na nakton, tatang.
Ay, Kablaawan ka, anak ko. mabalin ka, day. Dito'y kapaylaang. Una, tatang. Ang mabitak lang, ha? Ah, Ijayan simbahan ti pagyanak. Tadda nga rod pagrebengan mi. ay, Ala, anak ko. Da kamin tulangan ti mangsarong karken ka. Ijay simbaan apagyanam. Nana, ada kayo matiti tiyandaan. Imbag ta nagrana tayo. Ada umay ko ginatang basang. Saan ka di nga adayo ti balayo ditoy? Medyo, Nana. Agluganak pa iti tricycle. Ay, apay nga bin. Do agyan kan ijay balay. Kabayatan nga daklasen. Saan ka marigatan nga agawid. Iti binigat kan minalam. Mayat sa ngagpayso Tapno addakad kadwayo, Nana. As-asidagak iti pagadalan. Word, total, agmay-may sak mat ijay balay. Di mat agaw-awid doon ni Ramon nga apo ko. Sige, Nana. Alaak pa'y nga rod dagiti gargaret ko. Kat mapanak iti balayo. Ay, agyaman nakbasang. At danto matlaangan kadwak ijay balay. bakit? Nakasagana ka kadain. Darasam maladaw tan iti ordination ti anak ta. Nasa papaymot. Ay, amangan dosan napintas ti badok. Ay, kababain mo't kadagiti daduma amang saksi iti pan naka-orden ti anak ta. Agawaam nga rod Ay, danag mun ayala kay, mabiitan. Katun tapno makasarita tapay jay anak ta. Sakbay maordenan. Ay, agdardaras ka. Ang kita manday, balik ta day tapolom. Ay, kita akin ruar tidait na. Ay, day takot nga mit paapura ka paapura. Ay, nagpaysaw. Sige, tabalik tadal. Kas kalaube nga agbadbado. Di mo kitaan nga umuna, sakbay nga agbado ka. Pagyamanan tayo, anak ko. Tanaan anay ka na pade. Ay, nagmayat akitaan anak kasutana ti anak. Ay, Naragsak kayo kadi, tamay sa ako, nga agserbi iti Diyos. Ay, unay-unay, anak ko. Ay, manmano ti makaanos nga agpade. Agasem nga'y tawalo atawan. Kaya't ko ti mapan iti kasulinikan apas at tilubong. Tapno ibunan na ko ti sasaw ti Diyos, nanang. Ay, tarabayan nakakumaka na yun ti Diyos, anak ko. Sapay kumata mailisi ka kadagiti mangkon kontra iti bukasyon, anapilim. Buyugan tayo ti kararag. Tapno kasta ti mapasamak, nanang. Gayam, iti mabiit. Sumang atak iti kabambantayan. Iti ayan dagiti tao asaan na makadanon iti simbaan. Idanon ko, ti sasaw ti Diyos. Ay, nabasang makitam ka di da ito'y apagiwarnak. Kita akman, Nana. Anya ka di tilinaon ti pagiwarna. Saan ko makaagpaiso da ita, basang? Ni Ramon. Kan adda ka kadwana. Wanted itilintag. Ay, basa man basang, no apay awanted da. Ti grupo da tinabayagan asapsapulan tilintag. Taag-tatakaw. Kan hulda parda ka no, Nana. Ano pang tilintag ti apukok? Ay na, apay akastamot ang tinagbanagan na. Amo na mo't adakas na ita nga inaramid na. Naala ti rupa da iti CCTV. Namin adugaya man nga adda sinarak da apasdag. Kan adda pa'y dagiti pinara da abus. Kat inala da ti kwarta dagiti pasaheros. Kailiw mo kadipay ti bagbagam agayem mo ijay patad. Diyan ka mo.
No gayem pa lang ti pangibilbilangan na kanyak. Di siguro na mo. Sigurado adi na kan amam mo. Nang runa tamaysa kan awanted. Ibain na kan. Anya ti kayat mo asawan awanted. Adda na kaiba ka kanyak awanted tayo kano ijay patad. Imbaga, tawan nakakita kanyak idi simmalugak. Sino ti pagbagayo awantad? Kasanuan na mo dayta. Iti kano pagiwarnak, boss. At daladawan tayo ijay. Wanted tayo kano. Anya? Karama na kadi iti dayta aladawan. Siyempre, amin tayo. Gapu iti dayta. Saan tayo na makapagwayas ijay patad? Sigurado nga ano panda tayon dagiti pan nakabagi ti lintag. Anya ita ti aramidan tayo, boss. Bayan nyo pa lang dayta. Agsaga na kayo kitdi. Tadda sa bali nga operasyon tayo. Intay agagab kadagiti baka kanwang. Anya ti aramidan tayo, boss. Agmaskara tayo. Tayintay agagab iti nuwang wano baka. Mayat, boss. Agsuot tayo iti bado dagiti agbambantay iti rancho. Di danam namaan amang ngagab tayo. Pangalaan tayo nga iti bado ti agbambantay iti rancho. Nalakalang a solusyonan dayta. Alaan tayo ati bado dagiti agbambantay. Tada tayo ti mangisuot. Ala, agsaga na kayon. Naimbag abigat mo, padre. Sigamat gayam, Adela. Ay, maladingit anak, iti nabasak iti pagiwarnak itay. Wen nga rod. Wanted mo tan tigayam ta. Itigayam balay dati paggiganak. Tapno adda kadwa ni Lola na. Ay, di pa'y kano sinarungkaran ni Ramon. Adda pa'y nakapatong a reward iti ulo ni Ramon. Anya ka din di mapaspasamak itigayam ta. Anya nga ta ti aramidan ta. Numakitak. Isingasing ko asumuko. Mayat nga agpay sumuko. Tapno di dapatayan apaman ang makita da. Wen, bagbaga akto ti gayem ta. Inton makita. Siga kaya, padre. Ikararaga man ti apo ko. Tapno ba ilisi iti paggad? Kanayon ko nga ikarkararagan, Lola. Ang masapo na tulungan na ti bagina. Nakita kami. Ibagak asumuko. Nagsakitan ti barukong ko amang pampanunot iti apo ko, padre. Apayakas jay tinagbanagan na. Nagbalin mo ta naman nagdakdakas. Ay, uwan nga rod. Apay ang nagbalin na kas dyan ni Ramon. No, makita ida ti pulis. Sigurado adida pakawanan, padre. Isungarod ano makita. Alukuyak ton asumuko. Naimbag na nakaumay kayo dito simbaan, nanang. Ada nga minapan ko ginatang. Iso adim magasak. Wan gayam, mapanak iti kabambantayan. Kabalyo ti usarek. Kasta aya. Ay, agan-anad ka Uray diyo iba nga. Talaga nga ganan nadak, nanang. Naala, tainak nga ron agluton. Ang mga numabisinan ni tatang mo. Ay awan ka nun na sumagpad. Alang nga ron, nanang. Sinabagdag itapan nakabagay ti lindang. Ang dagit din impatong day ti ulo tayo. Adulakit iti aginteres. Gapu iti reward. Delikado tayo nga roden, no kasta, boss. Sigurado lagi di gapo iti reward. Kapilitan nga aglemang tayon iti adayo akabambantayan. Kapilitan na kasta. No diyo kaya ti matiliw. Aglamang tayo nakasla marabutet. Kasanon ti panagbiag tayo? Di tayo matmakan ti kwarta na samsam tayo. Awan mat aglaklako dito'y ayan tayo. Adda kabalbalayan kita si Dag. Mabalin nga addatyang gidita. Ang numakita da tayo. Amangan no ipulong da tayo kadagiti pulis. Nakaturugan dagiti kakadwak. Gaputan na bartak na. Alaak ti paltog ko. Tagpag na pagnaakman iti kakaykawan.
Kita ti ibagbagan ni Chona at Tiangge. Ngam nasken nga agmaskaraak. Tapno didak mairupan. Nagsamak iti kakaykaywan. Tila ang dalan ti tao ti adadesdes na. Manmano siguro ti magmag na ditoy. Adayo ti kuna ni Chona akabalbalayan. Nga magnaklat ta. Aging ga amakadanonak. Kabakiran dito ihem ko na. Nabanlugan ti kabalyok. Agina na kami pa'y. Ken tapno makaarab pa'y ti kabalyok. Ay, mangsapulak no adda ubog dito eh. Tapain no magpay. Garaigi ti kabalyo day jaya. Kat iti asidaglaeng. Ang mga no adda tao nga agbirbirok kada kami. Gapo iti reward. Aginayadak. Kat asit gak tinagtaudan ti garaigi ti kabalyo. Ngam isaganak ti paltog ko. Saan laangan nga agkamkam maliday ta ataw. Tapal tugak at tagos. Adda nga agpaisot tao iti asidag. Payman. Hoy! Sika arupat kwarta. Ingatom dagiti imam. Ket di mo gamden ti agtignay iti dagas. Ha? Leh, apay nga ngatok ti imak. Apay ka di, gayan. Ingatom dagiti imam. Siguro, imay ka ditoy. Gapo iti gungguna ang nakapatong iti ulumi. Bayan. Sika arupat kwarta. Ingatom ti imam. No di mo kayat atumayab ti bangabangam. Sino nga taday ta managdagdagas? Apay nga ingatok ti imak kano. Ang kasla ti gayam ko ani Ramon. Ingatom ti imam kunak. Imay ka kadi ditoy. Gapo iti gungguna na ipatong iti ulumi. Anya ka di ti basol ko. Tapay nga ingatok ti imak gayam. Saan kan nga agin didi ammo? Ammok aday ta ti gagaram. Mapanak di ta kabalbalayan gayam. Inak ibunan nag ti sasaw ni Apo. Adda kanu ngamin basit a kapilya dita. Agpaiso ka di ti bagbagam. Anya ti pamanagnag mo? Adi ta kabalbalayan ti papanam. Awisan ka. Tao may kamat dumnag. Makitam daytoy a Biblia. Daytoy lang ti igem ko a pamanagnag gayam. Palubusan nak. Tagpatuloy di ta kabalbalayan. Agpaisunsang ti sasawan day di ataw. Inak to kitaan ti ibagbaga na akapilya. Ngem sa anak ngagpadlaw. Amangan no palabog daytoy. Pumanawak dito yan. Ningataramon dayjay. Nakaaramot siguro ti kabalyok. Inakalanan. Tarugyak man ang tagdalyasat. Asidag siguro dito ti kabalbalayan. Agtala ka kabalyo. Sakayan ka. Tamapantan iti turungan ta. Nakapanawan ti tao amang paltog kumakanyak. Naimbaglangan ta dinak pinaltugan. Agyamanak iti Diyos. Tainlisinak iti imadayjay atulisan. Anya ti kunam. Nagpakada ti anak ta. Amapan iti nasulinak a lugar. Wen kano nga rod lakay. Ijay kano ti kayat na apapanan. Ay, katno awan ti kalsada ijay. Nagadayupay. Adda kano mat aramaten na kabalyo. Pasaray aginanada iti kabalyo na. Ay, himbag no di makasalaw iti managdakdakas. Ay, sapay ta saan. Ay, saan mo't siguro abay-bay anti Apo. Ay, unmat kit di Ay, nakaluto ka kaday na. Ay, na, mabisina ko na. Wen itay pay. Inak nga ron agga o tamangantan. Ay, panangan matlaangan. Ay, nabanog kan mabisinak pa kit din. Imbag lakit din.
Basta nakaluto adagos tinasingpat nga asawa. Hmm. Di nakman pasablugan. Ah, Nana, panawan kayo pa'y ha? Mapana kung iti pagadalan. Awan ka di ti damag mo. Nuadad na tiliw da ka dagiti kakadwa ni Ramon basang. Awan pa'y mat, Nana. Damag ko, kat madama ka no ti manhan. Ay na, anya nga tan. Diyak pa yan makapangpangan kan makaturturog. Nana, pagkalmaan niyo kumala ang terik na nyo. Amangan nagsakit kayo. Apay ngay. Apay akas niya itinapasama kiti apo. Kailiw ko na yun ti apo ko. Awan pa'y lati maaramidan tayo ita, Nana. Mangnamnama tayo laangan nga iti may nga aldaw. Agpakita ni Ramon. Sapay ko mga rod, tadumtang day nga aldaw, basang. Nana. O sige, panawan kayo pa'y ha. Sangputan kayo nito manan inton aldaw. Oh, Ramon, apay asaan ang mailadawan day tarupam? Anya ka dito pang panunutom? Kan kasangsangpot mo ka di? Nagpagnapagnaaklaan. Madlaw nga da pa kariribukam. Mabalin amamuan. Awan matkit di. Pampanunutak lang ti kasasaad tayo dito. Saan tayo na makasalog iti patad? Mabalin tayo lahat ti sumalog. Basta saan kang agpadlaw. Agmas ka. Wan matkit di ah. Ngam. Narigat, tadamangan anop kada tayo. Saan mo nga ipalubos nga ano panda ka? Datayo akit di ti mga nubkadakwada. Nada makitak a pulis. Ha? Paltugak adagos. Anya? Ad-ada man na yun ang tibasol mo. No kasta ti aramidam. Nay, anya ka diti pakariribukam. Sumagmamanungal dawen anapan ti anak ta iti nasulinak a lugar. Ay, kumusta nga tamot ijayon? Saan ka kadi nga aglidliday? Inanusam ana isina kadata ti anak ta. Itilas out ti 8 atawan. Sagpaminsan pa'y nga agawid ide. Itapay tal daw laang tinaglabas. Ay, diferensya iti adda ijay seminary. Awan ti dakis ataw ijay. Hingam hiti napanan na ita. Ay, di taamaw ti kasasaad na. Sa bagay, ngamsaan ka kading agdandanag. Awan maitulong ti panagdandanag mo. Ay, saan ko nga ron maikat ti panagdanag ko? Nangruna kat awan apulos ti amam mo na ijay. Addan to maamam mo na ijay. Dumlawak man kini Ramon. Kaslad na pakariribukan na launay. Pasarayag senay. Inton kuan, tumakder sa agtugaw. Di na magkuita yun, boss. Kuna na ang masikuran ka no. Saan tayo ang makasalog iti patad? Day takadilang. Anya ko mano saan tayo makasalog? Agbiag tayo latamot dito kabambantayan. Di nan sa mo ti agbiag dito kabambantayan. Kaya't nan sa ti agseba ijay patad. Awisan nyo kit di. Taing kayo manen mangagab iti partyan tayo. Ay sus, delikado boss. Napudot pa'y lang tilintag kada tayo. Madama ka no ti manhanda kada tayo. Oh, sinalbag dagitapan nakabagitilintag. Kasano kumamakasangat da dito'y kabambantayan. Kaya't nagdadakal matiboksit da, ha? Di dalakit di maanusan ti sumangat dito oy, boss. Kadayo tayo iti patad. Nasamag pa'y ti kabakiran. Kakadwa, agsagana kayo. Tayin tayo manan agagab iti partyan tayo.
Boss, Ay, well, boss. saan ka di adelikado? Ita, mampay, John. Abay, pimintas ka din. Tagas lang mabuting kamatan. Ni boss mo, anya pimintas. Nataar ko naman. May mayat adenggan. Nataer, no naalibtak. Ngem no mabuteng. Nataer, kunam kadipay. Napintas tanalapit. Kunak lang matdayjay. Sikamot, boss. Iti anyaman ng oras. Nakasagana. Awan kikabutang ko. Kasta tinataer. At damat armas tayo. Apang laban tayo kadagiti kabusor. Kanadasaka tayo at umaray. Sabagay matkiti, boss. Oh, Ramon. Agsagana ka. Tadapag na tayo. Agpambarak. Tainak si iman tipadi. Anapan ije kabalbalayan. Uy, Ramon. Dinak ka dinangaga. Ang payadi ka sumungbag. Ha? Adda ka di imbagam. Nasakit nga min tilapayag ko. Tada simrek itay. Ha? Kan nasakit pa iti ulo kan tiyan ko. Agkakapsutak. Oh, Ramon. Apay ang nakatugaw kapay laing dita. Sumalog tayon. Tayin tayo agagab iti partyen tayo. Kuha, boss. Sa anak pay lang ang makaumay ita. Madmadi nga min tiriknak. Inton maminsan lang ang ti isusurot ko. Ang mga nusikamot agbalin abalasang tayo dito ay. Ala, agbati ka nga rod. Pasensya pay lang, boss. Madia talaga ti bagbagik. Kapoy ka. Namuam lang awanted ka. Nga magsakit kan. Kapoy ka talaga. Simmalugan dagiti kakadwak. Mapanak iti kabalbalayan. Tasapulak ti ibagbaga ti padi akapilya. Alag ti paltog ko. Kan agmaskaraak. Tapno awan makailasin kanyak. Ngem no madlaw ko. At igunggo na nakatuon iti ulok ti almanen dayjay aganggan naet. Kudasekon. Mapanakon iti ibagbaga na akabalbalayan. Itamampay ang nakalukat ti gate ti rancho. Kan awampay makita gwardya. Nagasat tayo no awan ti gwardyang, boss. Nawaya tayo asumrag kan rumwar. Una, Anya, sumrag tayo ka din. hintayon. Kakaiso na nga awan ti agbambantay. Amang ano nakaturog da. Swerte tayo kakatwa. Huwag nagpaso, boss. Agawaan tayo. Sumrag tayon. Ha? Boss! Bigla nag-recap tigig. Apaman anak astrag tayo. Abayan. Adomot ng terumkwas ang nagtagi armas. Ay, sus! Ha? Delikado tayo kakatwa. Ay, sus! Awag ka tig na itidakas kada kayo. Nakapatulong na kitipaltugpi kada kayo. Ay, sus. Ay, boss, kasano da ito yun? Ibabayo na kiti armasyo. Pan nakabagi kami tilintag. Kwa. Apo pulis. Pagsasaritaan tayo daytoy. Mano ka di agatad ti kayat yo. Paiso da ito, Apo Pulis. Nalakalang ang pagsasaritaan da ito. Ibabayo kit ti armasyo. At di ka agtignay itidakas. Tapno awan ti mapasamak arangan. Boss, kasanon! Nangango ka di, tidamag iti radyo basang. Ada kita iti banyo, nana. Anya ka di tidamag? Natilew ka no, dagiti managdakdakas. Ha? Karaman ka din ni Ramon? Saan akaraman tinagan na iti imbagada, basang? Sa bali nga taagrupo, tinakikapangan na. Tinasayaat, mapantanto ijay presinto, nana.
Kitaan no karaman ni Ramon. Ay, alaman nga ron pasang. Kaduan na kamapan iti ayan dagiti pulis. O sige, ingkay nga ron ang pulisan. Tamapan tayo, nana. Adda nga agpayso kapilya ditoy. Ken adda basit akalapaw iti asideg. Masirip ko tigang ganaet, babaen iti diding abolo. Lampara ti silaw na. Ket, pudno ka diti makitkita ka. Ni Jomar tigang ganaet. Siripag ti aramiden na. Agkarkararag. Idagkat ko ti lapayag ko iti diding. Tapno mangag ko ti karkararag na. Diyos ko, ilisim ko matigayam ko ani Ramon iti anyaman na paggada. Silawam ti panunot na, tapno agbalbaliw. Panawan na kumandag iti kakaduhana, ket agsubli iti gimong. Sapay ko matagkita kami. Napudno gayam ti gayim ko kanyak. Ibatik ti paltog ko dito irwara. Ket sumrekak iti ayan ni Jomar. Ita, lukatak ti ridaw ti kalabaw. Sino ka? Apay ngayon mo nagka iti kalabaw ko. Siyak da ito'y, gayam. Mailiwak unay kan ka. Kunak no nalipatan nakkas gayam. Di ka pulos malipatan gayam. Uray na ginadayota. Adda kalat ta dito'y pusok. Hanggang, apay sa balit isinurot mo adan na gayam. Sumuko ka langan. Ngam ti mapaltugan ka. Agbalbaliw ka kuman, gayam. Mapatgam ka diti dawat kung agbalbaliw kan, gayam. Naladawon ti aming kanyak gayam. May sa akon awanted. Kat saanin ang maibabawi pa'y. Diyak kayat ti maibalod. Ngam, imbag, numakulong lang ang makita da ka. Ngam ti mapaltugan ka. Dead or alive ti order da kan kagayam. Uray dead or alive. No saan ak nagpakita ka dakwada. Awan mo't lang ti mapasamak. Pangasim. Sumuko ka langan. No sumuko ka, awan ti makaala iti reward nga impatong da iti ulom. Nagranata mo't dito'y kabakiran, gayam. Sumalugak ita iti patad. Taramidak ti maudi nga ibagbagak. Iso sumalugak. Taanawaan ka kuma iti plano nga aramidan. Taimbagakon. Naladawon ti amin para kanyak. Awan ti maladaw. Basta agbabawi ka. Pakawanan na ka ti Diyos. Saan mo liplipatan nagiti talo arumbang abaliksam. Ket si dadaan ti Diyos sa mang pakawan kang ka. Basta napasnag ka. Anya day taatalo abalikas. Oh, Diyos ko. Pakawanan nak. Dagita tinabilag abaliksan ti may sama nagbasol. Ay, sige. Balik sakto. Inton madanon, gayam. Saan mo kuman nga itantan? Ita kuman gayam. Di tay ammo dagiti pasamak. Sige gayam. Umuna akon. Hi! Ya! Ya! Apay nga agburang itmutan ti kabalyo ti gayam ko. Kaslad da kinabutan ti kabalyo na. Natinagmutan ti gayam ko ti rangkes. Indakitaan! Darasak! Lumaban ka gayam! Napigsa ka! Di mo liplipatan ti imbagak at taloan na bilag abalikas. Gayam! Gayam. Dara-dara ti ulom, Ramon. Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti gayam ko. Ramon, lumaban ka! Diyos ko. Pakawanan na. Ramon! Pangasim, lumaban ka. Agbyag ka pa itinaunday.
tapno may pakitam ti panagbalbali mo. Awanan ni Ramon. Nagsalungay ngayon ti kayam ko. Diyos ko. Iti maudi nga angas ni Ramon. Naibalikas na ti panagkiddaw na iti pambangawan mo. Diyos ko. Awatan ko matoy gayem ko. Di ta pagaryam.